নীলি BMC constituency ke parlo koilamatia hawar jali ronghang arong along lokicharle he mate cheklangso LP school along jal jeevan mission scheme pen kipi kijuna lang awar saya phanpu aring wel ki hutpi ke lang keter hektik lapen alanga ta junno nasi kaprek mesenason nang pipon thunang ji pusi ronga sarapen raratum kaninje lang henlo ht lang jong se junlong le pulotang te monit pen chenglo arun ki klema pi lepen angsong kang jarabo mate chethe ke to an ason ke rengon e monit atum ki cho ki jun ason ke kai ke ta engthir jera son si chonang ji lason se koilamati jali ronghang arong cheklangso LP school along lo kichole claim sumaratum lapen lo thanba atuma phan ki juna lang te bok he joy ke pen ke longja phan sarkar pen mate jal jeevan mission scheme pen warsai pipon lo bonta labang so lang tu ki hut karnuk ne dara jok alang ta junno laban labang so alang ke juna bang ta bi athe ke ter hektik lapuson ke pike ki panwa son si chemandet lo thi juna lang warsai PG plotang ke mesena son si pinang je potlo bonta non ke labang so lang tu ke som ke lang alona phan chola son si chemandet lo kaprek seta mesena lang tu nang pinangji pusi rong asar jari rong hanga hin pen lang tu ki hut vek a contractor of phan chuning ripon lapen arpu gi do bang phatuma phan sitami chuning ripon lapen cheklangso LP school ahem ki kim vega bangta asai ke sai or hektik labangso loki chale ahem ki tun ke dang ahem ki kimta patang pipe lapen barpi barso kachitia hemso ki kimta asai ke sai or hektik athia sar nungta tangte lapen ang hapta ave thoila achet pensi ke bang asila puson ke che therak tami me puta ningje ponrinti ring ke chuning si nang hutlo padu ke claim abang ta kar bia monit lo ne ba khane tame chini den de lo an par ke labang so alang tu ka bang arlong du ka mat mi det la hut patang na hut patang te det hut patang te se tame alang itu bang ring wan pen la ta star det lo non alang bang hing ta junun dak la padak pipi lo ka wiga pataka ya son pute do lo sa koilamati pen samson inti karbiang long life